Hi students, how are you? Uh, Hope you will be fine. Today we discuss about the gender-based inequality. We all knew that Indian society is a male-dominated society. Women in India are still living with certain type of exploitation and inequalities. Our constitution provides equal rights and freedom both for the man and women. Legally, the women in India also enjoy equal opportunity for development like men. For this purpose, the Indian Constitution takes several steps. For example, Article 39 call upon the Indian state for provide adequate means of livelihood for both for the man and women. Under Article 51A, it is the fundamental duty of all citizens to renounce practices derogatory to the dignity of women. There are the provision for the equal payment for equal work both for the man and women. Uh, the Constitution of India directed to the Indian state for protecting the uh, for taking for the special step for the protecting the interest of the weaker section of society, women and the child. For this purpose, several states also passes several law like uh, Indian Marriage Act, Special Marriage Act 1954, Hindu Code Bill 1955, Indian Succession Act 1956, Hindu Adoption and Maintenance Act 1956, Prohibition of Dowry Act 1961, Criminal Law Amendment Act 1983, and Suppression of Immoral Trafficking Act 1987. Beside it, the 5-year plan also takes adequate steps for the women empowerment. The 73rd and 74th Amendment Act also provide 30% reservation for women in urban local level. तो प्रिवियस क्लास रे आम डिस्कसन करते कास्ट बेस्ड इनइक्वालिटी विषय आज आम जेंडर बेस्ड इनइक्वालिटी विषय डिस्कसन करवा तो जेंडर बेस्ड इनइक्वालिटी कौन आम मैंने समस्त जाने आम इंडियन सोसाइटी हूँ गोटे प्रायतः मेल डोमिनेटेड बा पुरुष प्रधान देश समाज जो थे कि वोमेन माने बा महिला माने विभिन्न प्रकार एक्सप्लॉयटेशन आउ इनइक्वालिटी सहित बंचती जदि बा आम कन्स्टिट्यूशन माने उभय पुरुष और महिला को समान अधिकार समान स्वाधीनता देती लीगली इंडियन भारतीय नारी माने पुरुष मान भाया माने निजर डेवलपमेंट बा निजर उन्नति इक्वाल अपॉर्चुनिटी एंजॉय करती लीगली तापाई आम कन्स्टिट्यूशन बा संविधान विभिन्न प्रकार व्यवस्था करिछि जेमिति कि आर्टिकल 39 कौन लिखाई आर्टिकल 39 कॉल अपॉन द इंडियन स्टेट फॉर प्रोवाइड एडिक्वेट मीन्स ऑफ लाइवलीहुड बोथ फॉर द मैन एंड वोमेन उभय पुरुष और महिला को बचापी जहाँ जहाँ दरकार बचार सर्वांगीन व्यवस्था करिबो ठीक से भली आम आर्टिकल 51A जोटा कि फंडामेंटाल ड्यूटी से कौन अच्छी आमर पंचम फंडामेंटाल ड्यूटी हूँ रिनाउंस प्रैक्टिसेस डिरोगेटरी टू डिग्निटी ऑफ वोमेन जो प्रथा स्त्री मान महिला मानकर डिग्निटी बा सम्मान को आन जानूँ से प्रैक्टिस को से प्रथा को बंद करने तो एटा भी गोटे आम लॉ अच्छी इक्वाल पेमेंट फॉर इक्वाल वर्क एका काम एका पेमेंट मिल से झी हो बा पुओ हो जदि एका काम कर एका प्राप्य मिल ठीक से भाई आमर माने कॉन्स्टिट्यूशन इंडियन स्टेट को इंस्ट्रक्शन देती
जे स्पेशल स्टेप नवापाई फॉर द डेवलपमेंट ऑफ द इंटरेस्ट ऑफ द वीकर सेक्शन ऑफ सोसाइटी वोमेन एंड चाइल्ड माने आम पछुआ वर्ग लोक मानकर स्त्री लोक मानकर आ छुआ मानकर इंटरेस्ट डेवलपमेंट करने स्पेशल केयर नापी भी इंडियन स्टेट मान कहुई से आम इंडियन स्टेट भी विभिन्न प्रकार लॉ तैयारी करुचे जमीक आम स्पेशल मैरेज एक्ट हिंदू कोड बिल इंडियन सक्सेशन एक्ट हिंदू अडॉप्शन एंड मेंटेनेंस एक्ट डाउरी प्रोहिबिशन एमती बहुत गुड़े लॉ तैयारी करुची ता छड़ा आमर जो 73rd और 74th अमेंडमेंट रे आम 30% रिजर्वेशन अच्छी कौ मान महिला मान कौटी आमर अर्बान लोकल गवर्नमेंट रे अच्छी ता व्यतीत आमर 5 ईयर प्लान गुड़ाक 5 वार्षिक योजना भी माने वोमेन एम्पावरमेंट बा नारी सशक्तिकरण विभिन्न प्रकार व्यवस्था करुछि but it is very unfortunate that the women exploitation or women and women inequalities is still continue in Indian society. The female feticide represent a ugly face of such exploitation or discrimination. If we discuss the sex ratio, the following sex ratio clearly indicate the women inequality in society. In 1941, the sex ratio was 945 female per 1000 male. But in 2001, it was 933 per 1000. In 2011, it is 940 per 1000. Similarly, the literacy rate also less than the literacy rate of the female is also less than the male. In 2001, the literacy rate of female was 53.67 against the male literacy rate of male 75.26. In 2011, it is 55.5 against the literacy rate of male 82.1. Likewise, the representation of women in parliament also less than the representation of men in parliament. So still now the women are constitute the deprived section of Indian society. Particularly the condition of the rural area is very bad rather than the urban area. Although as per the 73rd and 74th Constitution Amendment Act, there are some reservation for the rural women. Actually, the rural women are only occupy some seat in panchayat, but they cannot exercise their power. The power of women exercised by their by the male member of their house. Then let us discuss the condition of female in home. Almost every home, the girl child occupy the secondary position, and the bad love for the male child is always there. In English house, the bride burning, women exploitation, dowry death, women violence is a daily incident. So whether it is political life or it is social life,
The women in Indian women is always continue to live with some type of exploitation and inequalities. Therefore, the need for women empowerment is essential for check such type of unemployment, such type of inequalities and exploitation. ତ ଏତେ ଗୁଡ଼ିଏ ଲ ଥିବା ସତ୍ତ୍ୱେ ବା ଏତେ ଗୁଡ଼ିଏ ସମ୍ବିଧାନର ପ୍ରୋଭିଜନ୍ ଥିବା ସତ୍ତ୍ୱେ ବା ଷ୍ଟେଟ୍ ଏତେ ଲ ତିଆରି କରୁଛି, ତାପରେ ବି ଗୋଟେ ବହୁତ ଦୁର୍ଭାଗ୍ୟଜନକ ବିଷୟ ହେଉଛି ଯେ ଏବେ ବି ସୋସାଇଟିରେ ଓମେନ୍ ମାନେ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକମାନେ ବା ମହିଳାମାନେ ଏକ୍ସପ୍ଲଏଟେସନ୍ ଆଉ ଇନିକ୍ୱାଲିଟିଜ୍ରେ ଫେସିଂ କରୁଛନ୍ତି। ପର୍ଟିକୁଲାରଲି ଆମ ଯେଉଁ କନ୍ୟା ଭ୍ରୂଣ ହତ୍ୟା, ଏଇଟା ଗୋଟେ ସବୁଠୁ ଅଗ୍ଲି ଫେସ୍ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟ କରୁଛି ଇନ୍ ଆୱାର ସୋସାଇଟି। ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା ମାନେ ସବୁଠୁ ବଡ଼ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ହେଉଛି ଆମର ଫଲିଂ ସେକ୍ସ ରେସିଓ। 2040ରେ ଯଦି ଆମେ ସେନ୍ସସ୍ ଦେଖିବା 1000 ପୁରୁଷରେ 945 ମହିଳା ଥିଲେ। ସେଇଟା ଆସ୍ତେ ଆସ୍ତେ କମି 2001ରେ ସେଇଟା ହେଇଗଲା 1000 ମହିଳାରେ ଆମର 933 ମହିଳା ହେଇଗଲେ। କିନ୍ତୁ 2011ରେ ସେ ଟିକେ ବଢ଼ିକି 1000 ପୁରୁଷରେ ଆମର ଏବେ 940 ମହିଳା ଅଛନ୍ତି। ଠିକ୍ ସେଭଳି ଲିଟରେସି ରେଟ୍ ବି ପୁରୁଷ ଅପେକ୍ଷା ମହିଳାମାନଙ୍କର କମ୍। 2001ରେ ଲିଟରେସି ରେଟ୍ ଥିଲା ଆମର ମହିଳାମାନଙ୍କ ଲିଟରେସି ରେଟ୍ ଥିଲା 53.67 ଆଉ ପୁରୁଷମାନଙ୍କ ଲିଟରେସି ରେଟ୍ ଥିଲା 75% ଏବଂ 5.26। ସେଇଟା ଆମର 2011ରେ ହେଇଗଲା 65 ଆମର ମହିଳାମାନଙ୍କ ଲିଟରେସି ରେଟ୍ ହେଉଛି 65.55 ଆଉ ପୁରୁଷମାନଙ୍କର 82.1। ଏହା ବ୍ୟତୀତ ଆମର ଯଦି ଦେଖିବା ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟେସନ୍ ଅଫ୍ ଓମେନ୍ ମାନେ ମହିଳାମାନଙ୍କର ପ୍ରତିନିଧିତ୍ୱ କେଉଁଠି ପାର୍ଲିଆମେଣ୍ଟରେ, ସେଇଟା ବି ପୁରୁଷମାନଙ୍କ ଅପେକ୍ଷା ଆମର କମ୍। ତ ସବୁ ଡିସ୍କସନ୍ କଲା ପରେ ଏବେ ବି ମାନେ କନକ୍ଲୁଜନ୍ ହେଉଛି ଏଇଆ, ଏବେ ବି ସୋସାଇଟିରେ ଓମେନ୍ ମାନେ ଗୋଟେ ଡିପ୍ରାଇଭ୍ ସେକ୍ସନ୍କୁ ବିଲଙ୍ଗ କରୁଛନ୍ତି, ଗୋଟେ ପଛୁଆ ବର୍ଗକୁ ବିଲଙ୍ଗ କରୁଛନ୍ତି। ପର୍ଟିକୁଲାରଲି ଦ କଣ୍ଡିସନ୍ ଅଫ୍ ରୁରାଲ୍ ଏରିଆ ବା ଗ୍ରାମାଞ୍ଚଳ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକମାନଙ୍କର ଅବସ୍ଥା ବହୁତ ଖରାପ। ଯଦି ବା 73rd ଆମେଣ୍ଡମେଣ୍ଟ ଆକ୍ଟରେ ଆମର ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତରେ ମାନେ କନଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନ୍ 30% ରିଜର୍ଭେସନ୍ ଦେଇଛି ଓମେନ୍ ମାନଙ୍କୁ, କିନ୍ତୁ ସେ ରିଜର୍ଭେସନ୍ ବଳରେ ସେମାନେ କେବଳ ସିଟ୍ ଅକୁପାଏ କରୁଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଶାସନ କରୁଛନ୍ତି ତାଙ୍କର ଘରେ ଥିବା ମେଲ୍ ମେମ୍ବର, ହୁଏତ ତାଙ୍କର ବାପା, ହୁଏତ ତାଙ୍କର ସ୍ୱାମୀ, ହୁଏତ ତାଙ୍କର ଶ୍ୱଶୁର, ହୁଏତ ତାଙ୍କର ପୁଅ, ଏମାନେ ଶାସନ କରୁଛନ୍ତି। ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକଙ୍କୁ କେହି କେବେ ପଞ୍ଚାୟତ ଅବସ୍ଥାରେ ଦେଖୁ ହିଁ ନାହାନ୍ତି, କେବଳ ତାଙ୍କ ନାଁରେ ଶାସନ ହେଉଛି। ଏଇଟା ତ ବାହାର କଥା ଗଲା। ଯଦି ଆମେ ଘର କଥା ବି ଦେଖିବା, ଘରେ ବି ମାନେ କ'ଣ ମହିଳାମାନଙ୍କର କଣ୍ଡିସନ୍ ଏକା। ଗୋଟେ ଫ୍ୟାମିଲିରେ ଦେଖିବ ଗୋଟେ ଗାର୍ଲ ଚାଇଲ୍ଡ ବା ଗୋଟେ ଝିଅକୁ ସବୁବେଳେ ସେକେଣ୍ଡାରୀ ପୋଜିସନ୍ ଦିଆଯାଏ, ଆଉ ସବୁବେଳେ ପୁଅକୁ ବହୁତ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଦିଆଯାଏ। ଠିକ୍ ଇଂଲୋଜ୍ ହାଉସ୍ରେ ଶାଶୁ ଘରେ ବି ମାନେ ଗୋଟେ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକ ବା ଗୋଟେ ଝିଅ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଏକ୍ସପ୍ଲଏଟେସନ୍ରେ ବଞ୍ଚେ। ଯେମିତି ଆମର ବ୍ରାଇଡ୍ ବର୍ଣ୍ଣିଂ, ଡାଉରି ଡେଥ୍, କ'ଣ ସବୁ ଏକ୍ସପ୍ଲଏଟେସନ୍, ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଏକ୍ସପ୍ଲଏଟେସନ୍ ବଞ୍ଚେ। ତ ସୋସିଆଲ୍ ଲାଇଫ୍ ହେଉ ବା ପଲିଟିକାଲ୍ ଲାଇଫ୍ ହେଉ, ସବୁବେଳେ ଗୋଟେ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଏକ୍ସପ୍ଲଏଟେସନ୍ ଆଉ ଇନିକ୍ୱାଲିଟି ସହିତ ବଞ୍ଚିବାକୁ ପଡ଼ୁଛି। ତା'ର ଏକମାତ୍ର ସମାଧାନ ହେଉଛି ଓମେନ୍ ଏମ୍ପାୱାରମେଣ୍ଟ। ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଓମେନ୍ ମାନେ ସେଲ୍ଫ ଏମ୍ପ୍ଲଏଡ଼୍ ନ ହେଇପାରିଛନ୍ତି ବା ନାରୀ ସଶକ୍ତିକରଣ ନ ଆସିଛି, ସେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏଇଟା ଚାଲିବ। ସେଥିପାଇଁ ଓମେନ୍ ଏମ୍ପ୍ଲୟମେଣ୍ଟ ନିହାତି ଦରକାର। ଦେନ୍ ଇମ୍ପାକ୍ଟ ଅଫ୍ ସୋସିଆଲ୍ ଇନିକ୍ୱାଲିଟିଜ୍ ଇନ୍ ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ଡେମୋକ୍ରାସି। Social inequalities involving both caste-based and gender-based is the major source of problem for Indian democracy. Those are first होची an increased social conflict. The social inequalities is the main cause of the social conflict in a society.
Due to social inequalities, a gap created between two sections of society, like between a higher section of gap between higher section of society, higher caste, lower caste, gap between women and man. Due to this gap, some people exploit to other, and some face the exploitation of other. As a result, finally, it takes it create conflict in society. So the social inequalities is the major causes of social conflict. Secondly, violence in the name of caste. Caste violence is present everywhere in society, whether it is urban area or rural area. This type of violence are seen in every condition, whether it is in whether it is in election or any festival. In everywhere, caste violence is present in our society. The caste violence also a major causes of social inequalities. Thirdly, exploitation of women and their continuous underdevelopment. For continuance of evil like dowry death, exploitation of women, women feticide, etc. 5. Grossly inadequate representation of women in social, economic, and political life of the society. 6. Limitation of Indian democracy and inadequate success for achieving welfare and all-round social development for all citizens. 7. Indian democracy continues to be only an half democracy. That is the system of political equality but living with several inequalities. The next point, what should be done for eliminate the social inequalities? The Indian democracy must have taken several steps for eliminate the social inequalities. The following steps are some suggestions for the Indian democracy. First, to check caste-based inequalities from society through stronger law, policy and action. Strong law प्रणयन करी आम जो कास्ट बेस्ड इनइक्वालिटी अच्छी प्रथम आमको उच्छेद करिया पड़िबो. Second, to promote secularism as the way of life by suitably reforming the Indian political system. सेकुलारिज्म को धर्मनिरपेक्ष को वे ऑफ लाइफ आम जीवन शैली जीवन प्रक्रिया करने दरकार बाय सुइटेबली रिफॉर्मिंग द इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम. आम पॉलिटिकल सिस्टम को सुइटेबली रिफॉर्म करके सेकुलारिज्म को ग्रहण करने दरकार. Thirdly, to work for securing the empowerment of women by all means. For this purpose, spread of women education, scope for women employment or self-employment, stringent punishment for the person found guilty of female feticide, implementation of women orientation special plan and program are needed. Fourthly, all women organizations like All India Women Conference and other NGO must organize campaign for elimination of social evil, particularly against casteism, women exploitation, female feticide, and discrimination against women and bonded labor.
आम जो सब अच्छी वुमेन ऑर्गेनाइजेशन अच्छी जमीक ऑल इंडिया वुमेन कॉन्फ्रेंस सब एनजीओ एम सब कैंपेनिंग करा दरकार एगेंस्ट सोशल इविल सोसाइटी जो इविल गुड़ाक अच्छी मंद व्यवस्था अच्छी ता अगेंस्ट कैंपेनिंग करके सब एलिमिनेट करा दरकार क्या अगेंस्ट जमी आम कास्ट सिस्टम हो वुमेन फीमेल फिडिसाइड जो शिशु कन्या भ्रूण हत्या हो डिस्क्रिमिनेशन एगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन ऑफ वुमेन कि बॉन्डेड लेबर एगेंस्ट कैंपेनिंग करा दरकार since social inequalities is the product of ignorance and the mad love of some age-old social tradition and custom, it is the responsibilities of all people, government, non-government organization, our civil society and authority holder to create widespread awareness against it. Except it, our educational institution, interest group and mass media should build strong public opinion against the such type of social inequalities, discrimination and exploitation. Otherwise, such type of inequalities or discrimination cannot be removed from our society.